Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alallah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita bertemu dalam rangka saling bertukar ilmu, pengetahuan dan ilmu agama, di mananya tentu nantinya akan saling bermanfaat kepada kita semua. Pada hari ini kita membahas tentang masalah sholawat, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi agar kamu selamat. Apa makna salawat sebenarnya? Sehingga Allah Subhanahu wa taala sampai memerintahkan kepada kita. Bahkan dalam perintah salawat, Allah sudah mencontohkan terlebih dahulu bentuk daripada salawat tersebut. Saudara-saudaraku, para jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salawat artinya adalah hubungan. Hubungan di mana ketika seseorang mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, baik dalam sikap hidup kepada sesama manusia ataupun sikap hidupnya menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, semuanya sudah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Orang yang bersalawat bukan hanya dengan segi ucapannya saja, tapi orang yang bersalawat itu sesungguhnya adalah orang yang hatinya, jiwanya cinta kepada baginda Rasulullah, karena mereka mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salawat kita adalah bentuk pujian-pujian dan pengagungan-pengagungan daripada baginda Rasulullah SAW sebagai seseorang yang patut kita anut, yang telah menyelamatkan kita dari dunia kegelapan sehingga mencapai dunia yang terang benderang, baik itu iman kita ataupun peringkat daripada sikap keduniaan kita. Kita dikenalkan oleh baginda Rasulullah SAW tentang Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya menurunkan Al-Qur'an sebagai bentuk daripada salawat ataupun solunya Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah. Bentuk penghormatan Allah kepada baginda Rasulullah adalah memberikan tuntunan hidup, yaitu Al-Qur'an. Sehingga Al-Quran ini melalui malaikatnya Jibril alaihissalam yang disampaikan kepada baginda Rasulullah, sehingga Rasulullah bisa menjalani kehidupannya sebagai Rasulnya Allah Subhanahu wa taala melalui perintah-perintah Allah. Sehingga setiap ucapan, setiap perbuatan baginda Rasulullah SAW mengikuti apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga baginda Rasulullah SAW tidaklah berucap dan tidaklah berbuat menurut hawa nafsunya, tapi dia berucap dan berbuat itu sesuai dengan wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ada perintah kepada kita semua dari Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu. Kita diperintahkan bersalawatlah kita kepada Nabi. Kita diperintahkan untuk selalu melalui Al-Quran yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada kita, melalui hadis ataupun sunnah yang telah ditinggalkan Rasulullah SAW kepada kita sampai hari ini. Maka dari itu, saudara-saudaraku, orang yang bersalawat bukan hanya dari segi ucapannya mengagung-agungkan baginda Rasulullah, tetapi orang yang bersalawat itu adalah orang yang hatinya terpaut kepada baginda Rasulullah, cintanya kepada baginda Rasulullah, dan lisannya mengucapkan pengagungan-pengagungan kepada baginda Rasulullah, dan sementara sikap hidupnya mencontoh apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah
Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga barang siapa yang berselawat kepada Nabi, maka janji Allah itu pasti mutaslima, kita akan mendapatkan keselamatan, kesejahteraan, kedamaian hidup di dunia ataupun di akhirat, sebagaimana yang dijanjikan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudaraku, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka marilah senantiasa kita senandungkan salawat kita kepada baginda Nabi, karena salawat kita ini akan memberatkan timbangan amal kita, di mana kita butuh pengakuan baginda Rasulullah, butuh syafaat daripada baginda Rasulullah SAW melalui salawat yang kita senandungkan pada hari ini. Minimal hati dan ucapan kita serta perbuatan kita menunjukkan sikap kita bahwa kita sesungguhnya cinta kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu ala Muhammad.